Praise the Lord. Hallelujah. Railangbe ge, anui ze ’ndamaibe, anui peu Tingwang ze di ze tu de lei. Pakenabe tew ze, nemai ge, anui kehungme Teguaram Baptist Church, herakiangna beichube mai gene chu zene kum 2025 ’ndui keu, nemai tarik 16 ge anui Golden Jubilee tew ra hangge, tariam kedai mai ne su ze ngua dai ze bambe, zai neka anui wang ai ze bambe ge, anui hangge bam pei sang ze bambe, Doctor Akuneime, zai Rausui Azang Haisitui, zene a hangge pehî yibe peibe anui gu nemai tingmuî service leader, Nale Inimle Disong, Women Secretary, ZBCA. Zai aige anui hangge ’nggua gai ra minister kai ze bambe, Reverend Namrei Keupame, Pastor, ZNBC, Tamenglong, Reverend Doctor B.R. Heraing, Pastor TUBC Tamenglong, Reverend Doctor N.H. Adui, Missionary, Mende Baptist Church, zai ge, a gu co-speaker chang ze bambe, Reverend Doctor Rabi Pame, President ZBCA, anui ze gia ze bambe, host gu pastor, Azang Ngiabui, Licensed Pastor, Teguaram Baptist Church. Zai aige, wang ai ze bambe, Reverend Meramme, Pastor sang ze bambe, zai Evangelist, Missionaries meramme, aige program ge kai zam bambe, namai anui hangge leibe tewbe, Teguaram Baptist Church gu choir, zai ZBC gu choir, ’ngkeu ze, aige anui ne gua ze tew ze bambe, kecheu gaibe peu Azang Khaizuthiu, Pastor, Taningzam Baptist Church, zai Azang Au Sunet, Pastor, Alung Taki Baptist Church. Zai, aige program kai ze bambe, wang ze bambe hangtewbe na, delegate tew ze, aipau Jubilee gu hingnam lu ra hangge wang di kang, anui hangtewbe na dage, anui Rapeu Jisu Khrista zi tei ze kelum mai ze lamui lei. Yate ahi kena thaka, ami khan laga, Au Pastor, Au Sunet, Pastor, Alung Taki Baptist Church. Apni khan ke bi greetings di ase. Ami khan ZBA, ZBC aro ABAM laga partnership, mission partnership laga ministry bitor te ami khan sob manu ekelogote Isor ke mili kena kam kura nisina Teguaram Baptist Church Golden Jubilee celebrate kura time te apni khan bi ahi pungchi da karne bishi khushi ase. Aize, zena kecham cham bam dadege rangchang sing ne, tew da, kedui ne lei sidu. I am very happy that some of our pastors and servant of God are coming from South India. We are very happy to see you, and I believe God will bless all of us together in this Jubilee celebration. I will be speaking in my own dialects for the convenience of the congregation. Please excuse me, forgive me. Because most of the congregation may not follow me if I speak the other language, so please bear with me. Namai gumbe Jubilee program dibe ge achu lei ze, herasam ibe sara kaibe ziegene, asuibe, keune ze, program personnel, committee me di kang lu lei ze, asuibe sam poi de lei. Jubilee ge, dekau gu program ge, Sa si mak lei se du, sa wang ze bam de lei, namai ge lei ze, a hangge, mekeu, pehî yibe, peibe ziegene, anipeu Tingwang lei tokeu de lei, zai, aige, herakiangname dui kang, a hangge pedau peibe ni kang lei tokeu de lei, kacheube ze, rang ai lei. Teguaram Baptist Church aize Hera ne hingnamaibe herakiangna lei, anui ZBC herakiangna ruage. Herakiangna, peranchibe herakiangna lei, Christian teibe ge haimena ne helung wangchangbe herakiangna kat de lei. Pastor gu ministry ne keu ze, keneime puipeume, believers pelane, haimena tâtewbe ze, namdame dui kang ne, anui ZBC gu herakiangna pelane ne, melung wangchangbe, penui keneibe ge tâtewbe, zai ne, hera ta kangguabe ge, penui tâtew, keneibe kechukbe liabe, ziegene melung wangchangbe, herakiangna de lei. Pau luigum ze, hera ne nggiaibe ze, namai, Golden Jubilee tingkum 50 changme gu, hengî ra hangge wangchang dibe ze, aize, ndaikau ne lau dizai na, hera kanggiabe ne de lei. Pau ziegene, anui gu local pastor, Mister Niabuing, licensed pastor lei ze, congratulation. Nang gu leadership kang gene, nang ne zuaibe kang gene, Teguaram Baptist herakiangna aigumbe ngidi kang yibe ze, nang gu leadership yibe ne de lei. Zai ne, aige program teleube ge, hall lei ze teleu mi sang lei, mi zi wangchang lei, hera pa peluibe kaibe ramme, kedeiperei dichu dibe gu technology pelane, anui hangge ngaibe luage, mpuiki tatbe lu ne, aigumbe ngau ra hangge lei, num ta dibe mpuiki da. Haimena experience tew kam leu lei. Nreime ne ngkeube lei ze, ngkame ne hangme lei ze, mpuiki tat kelu ne, kambum, kama kelu ge gin ketie. Ruilum leu tew Elia te lei mpuiki tatbe lu ge. Kakesaube seu ge nsumbe Elia ze tung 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 ai e. Chipau lui gene ruilum leu tew ze revive tew Elia ta de lei. Lesu wangchang ai dega kedat da. Aipau bam ze city gum ze, town city gum ze, penui gu standard yibe, teliabe ziegene lei, misui sang lei, aize keneibe, tâtewbe, suikansambe, liabe gu action, haimena suage lia de lei, pau ziegene, herakiangna pelane lei ze, pastor gu ministry kangge, cooperation pei ze, hesui hezu lu ze, tâtewme dui kang lei ze, tewchi de lei kacheube ze, alambia ne, hai ding tew ze rang ai lei. Kela lei ze wangbe luage, anui ne teibui makbe, lubui makbe, pe da. Ministerme ne, deirei ngu saibe dime ne lu rabe gu mura da. Anui a lu lu ze siabi gai ze, kilung teiwang ngam mi gai la da. Nui tokeu sang lei kacheube presentation committee ni kang lei rang de lei. Rang ra pela lamui da. Da South India ge ngkepeu ne introduction gu message pei gume. Ze, chuma gene message, mramme king lei di, yena mak ka da. A gu message me da gu ga tew lei. Committeeme ne keda gaibe, lang gaibe gu samki zane. Aige, Jubilee hangge kakedabe. Kacheube ze, sa na kai lamui lei. Aige, herasam kiapeu ne, Jubilee, daigum ze, kahangyi mei, Jubilee daigum metak tew ze, hera du tuâ ze, penui daigum meting ge kahangyi mei, aipau pelane ze, Leviticus, peruang kai mengeu ge, rangkeu kam mai de lei. Aize pelane rang ra, lamui rei da leu li, aine rang kam lak de lei kane, kecheu ra tewbe, anui haimena chidau le buibe, peruang kai mengeu gebe dum, teset gene, kereu kena lungge, chidau le buibe ria pa ne, rang ai de lei, dega i aize, kia lui de lak de lei. Leusedu, aige samde karchibe ge, roi ze bambe, i kecheîne kia lei, Lukabe gu gospel. Luka ne raube gospel peruak medai gube dum. Kereu deset gene kereu sekui. Aize kena ze kia lei. Tingwang gu herui â a dage la lei. Pa ne kelaksiame dage Hesuibe sam karchibe pau ra hangge achu Hera ne taudui nu kai beibe ziegene, kebang ge bamme je ’mpat kai rabe sam pau ru ra zai hemik chitme ngau ra letkaibe sam pau ru ra, kategabe lieme je ’mpat kai ra, Tingwang ngau-ka'nggiabe tingkum wangchangbe rasam pau ru ra hang pa ne achu lang gai bei de lei, kacheube sam ze. Jisu Khrista ne pa ne, Hera ne peu Tingwang ne kedeiperei ge pechu lang gaibe ze, tingkum ngau-ka'nggiabe rasam pau ru ra hangge pechu pau ru lang gai lei. Zai ne, kei ze bamme du heipat kai ra, bang ze bam du let kai ra hangge pa ne pechu ze pau gai lei, lang gai lei kacheube ze, Hera sam ne ngau lu lei. O ziegene namai, Israelme ne Jubilee teibe anui sa seibe ze, penui teibe gum ze, namai anui tew lei, eu lei, pelane Israelme gum ze anui Jubilee ne tewchang lu mak de lei. Kagene, Jisu Khrista ne, pe peu Tingwang lang gaibe tâ ze, dekau tâtew ra lau dezai na, kebang medui kang du ze letpat kai ra, kei ze pime du heipat kai ra, hegei katenaibe pei ra, kesaube pei ra, zai Tingwang gu ngau-ka'nggiabe tingkum wangchangbe rasam ze ra hangge pechu lang gai lei, kacheube gum ze namai, anui keneime dui kang lei ze, Israelme gum ze, penui tak siak ze Jubilee tew mak leu se du, pe gu principle, Jubilee gu keyibe anui hangge dekau tei daube la lau, ne ka anui aize hangyi ze, kuai tei lu ze bam de lei. Penui tak helibe gene, Hera sam ge raibe ze anui pung aibe gene, Hera ka'nggiabe, lutau sibe, Hera gu hingnam, lutau sibe, aimena experience tew ze, tat tau ze, lungtau ze bambe anui chi lei. Chize namai anui Hera sam piebe luage, namai anui gu biblical observation of Jubilee. Jubilee lam ge, Hera sam ge dekau, degum, rawai mei kacheube anui ne piebe luage, nchak kaibe luage, Leviticus peruak 25 ge, rawaibe zane, Israelme tingkum sena kesei hang ze, tingkum kat gene sei hang ze sena, lo sena, hangsang ai ra, acheu dezaine, hedai sekui. Tingkum hedai sekui changge bambe tingkum zane pa ringeube de lei. Chipau tingkum zane, Tingwang ne ngau ka'nggiabe tingkum chang lei, kesaube tingkum. Peize, kebang medui kang du lei ze, ripat kai ra. Zaine châugumme, penui dei zua lu ze, miramme dage peime lei ze helatpat wang dai ra, ripat kai dai ra, pei heli wang dai ra, kacheube gu, penui ne tatkeu ze bam de lei kacheu lei. Pe mai da ze kechei nai ra nga ri ra. Jubilee kacheube ze seven sabbatical years. Tingkum sena, sena, sena pa senabe chang lu ze pa ringeube kum ge penui ne Jubilee tew de lei. Kesaube tingkum kacheube ze, ziemmena hang runne mak ge, kedei hang lei ze kesaube pei lei. Chine chipau kum gane, helei ling mak ra lei. Peize sau ai lau kacheu gu lei. Ziemmena runne mak ge, peize kedei lei ze sau a lei kacheu lei. Hera ba chiam dibe ziegene. Pau ziegene anui Jubilee gu theme ramme, center theme. Jubilee sabe ge dekau sam anui sa mak dau la lau. Keywords of the Jubilee. Anui ne piebe luage themes ramme, rest, saube tingkum lei, ngau ka'nggiabe tingkum kacheu lei, liberation, ripat kaibe, latpat kaibe, miramme bang tew ze Israelme dui kang, kelaksiame dui kang, tew ra sa ra ga ze, kelak ime bang tew ra hangge penui runne penui pum peipat kai lei. Penui ringting peipat kai lei. Penui kelak pelane peipat kai lei. Leuse du tingkum ringe wangchang ai dai dega, chime dui kang du lei ze, kebangme chang ta kam di ze, haimena ’nsamrap aibe tingkum lei kacheu lei. Dai zeu ze, misui a lau. Aize Hera ne, kedei peireige, mi du, di kakesang kau du ga, chei kakesang kau du ga, ’nsamrap lei kacheube ze, liai ra hangge, Hera ne teleu kau lei. Kelak siabe, kelak yibe lei ze, mi du i kangkeube ga, sia kangkeube du ga lei kacheube ze, Hera na kam lei kacheube ze, peize Israelme du, si ze bam ra, ngai mak ze bam ra, peize peting petâ kebang tew mak ra, peting petâ kelak sia mak ra, peting petâ miramme kangge bam mak ra hangge, Hera ne aize, chau gume heranggame du ripat kaibe gu tingkum de lei. Aipau gu tingkum ze economical justice. Peize kelak yime ne kelak siame du kedui ze, chai kedui ze, penui kangge kaisang kai ze, lungbe ringting tew mak ka. Naka anui Indiame gu society ge pie dezaine, starvation in our country is not the shortage of food, but the shortage of justice. Anui gu society ge aize lamui lei. Kelak yime dui kang, kelak siame du nga mak peibe ziegene, ’nzi ’nsam tew makbe ziegene, anui gu Indiame gu society ge starvation bam de lei kacheu lei. Hangsam mâ tew a sa ka gu de ki puro kau, pechang chang sa ta lau lak lak lamui lei India ge. Train station ram ge pie ne gai. Kesei kam mai a ga anui ziem so ki mi si ma, ki tew gu ram ze. India police sei kam mai ne, beggars. Chigumbe lamui lei India ge. Chide tewbi ne lau. Indiame tak tew ga ma ku lei sie. India ge alu si ga de lei kacheube gu mak lei. India ge hebi ga de lei, dal ga de lei kacheu mak lei. Kane, it is not the shortage of food, but the shortage of justice. Mai, anui gu society ge lei ai lamui lei. Kelak yime ramme, Hera ne nang hangge hingna maibe ze, tingkum ge nang hang crore 1 ngau dizai na, nang chi tew kam bui mei, tew kam lang lei. Pelane, nang mui ge pang ai ra pei kum mak lei. Pelane nang gu bank balance bam ra hangge pei kum mak lei kacheu lei. Kane kelak siame du nga ra hangge, nang hangge hingna mai ku lei. Haimena ’nzi tew gu lei. Anui Christianme dui kang â ne aize kera sa lei, hedau la lei. Hedau lau di zena, early church history ge pie dezaine, penui ze, all the believers, they were sharing their wealth together. Penui dage bambe ze ’nzi samrap tew kau. Anania na Safira. Penai gu property zu lu ze keni ’mpi ge teiwang lei. Teiwang lu ge teleu se, kera sa da. Aize pelane de mei, eu lei, aina. Hera ne penai hangge kahereube pei de lei, kechaibe kechangbe. Early church, Christian tew raime dui kang gene, haimena heura ’nzi ’nsam ze, teilung ze tâtew su gu lei. Nekane aipau ze, teidau lakbe mi si mak ka, aize ne dagene ka tat ta de lei. Kane, neka anui gu society ge lei ze, kelak i ma i sang i, sia mâ sia sang sa ze, anuime kelak sia ze, mimi du rakpat lak ze, kedei perei lung ze, mi sam nu lu ta di, mimi du rakpat lak ti, heru du wang lak ti kacheube plan lamui lei. Kau lau na, kelak ime dui kang ne, penui gak tewbe ziegene, mâ chime dui kang ne, chai keduibe ziegene, namai anui society ge, anui gume mâ lui lakme, kelak siame, heru tat dau lak ti de lei. Anui gu samsa lei lu tew ta de lei. Pau ziegene namai Jubilee wangbe ge, anui aie chi ai lei, kacheube ne rang ni be lei. Israelme dui kang penui gu Jubilee theme de kau ramme lau na, kesaube pei ra, heipat kai ra, economical justice ngau ra hang ziegene, aipau samkie ramme ze dibe ramme tewpui ra hang ziegene preparation penui tew lei. Preparation. Jubilee hangge kakdabe. Dekau hang kakda lau. Hera ngeu tew ndi kakda kau lei. Tew tew hera tew tew ndi se, kesaube pei ra, kelaksiame du ripat kai ra, koichu ai ra. Chaugume miramme kangge bambe kau du ze, penui du, peize miramme gumme, penui ranchi ra hangge teleu ai ra. Anui dage, kedeiperei gu merua teilungbe ze, keke hangge timchak chi ze bam ra, aipau ziegene, namai Jubilee tew mak mei. Jubilee tewbe za, peting wangchang de lei ze, formality tew ze, program tew lu wang a heleu tew ai ze, hegi tewbe tew nsam mai ze, coat suit kai lu tat phang aibe gu Jubilee a mak lei. Kane, Jubilee gu themes, kesaube peibe, zaine, anui, keke tu, kangkanggiabe, liaibe, tewlak sak lame du koisu aibe, penui mik rakpat lame du, malui yang teleu aibe, aipau ziegene ma anui Jubilee tew de lei. Chidaze ne ma anui Jubilee hangge degum tak tew ze anui keda la lau. Nang lungge, a lungge, nang tâtew ge, a tâtew ge, Jubilee hangge na gum nang keda la lau. Keda loi di mei. Eu lei, namai Jubilee gu program hall ane, keda mi sang lei. Kane keke lungsui anui ngau mak de lei. Nang kaningbe I chî mak lei. I kaningbe nang chî mak lei. Tum tu keda la lau. Namai gu Jubilee gene nang, aipau gu theme ram ze, sam pekie dibe ram ze tewpui ra hangge, nang kakeda mi, keda mak lau. Jubilee ze degume ting ge Jubilee tew lau dezai na, Israelme dui kang Jubilee tewbe ze, Jubilee kacheube ze Hebraime ku lei. Hebraime ku lei, Hebraime ku gene Yobal kacheu lei. Yobal kacheube zane, anui ne rang de za helungkie, heu mei, kemeikie, heu ra mei. Kemeikie kammutbe, helungkie kammutbe, mâkie kammutbe. Chipau du ze Jubilee kacheu lei. Chi kammutbe ze de kau lei ze kammut lau dezai na, penui keu senabe keu hezie kereu mai ge kemeikie ze mut ku lei. Chi mut ra hangge sau ne rezie pei lau, sau ne declare tew lau. Kam maibe zane, Sanhedrinme dui kang ne kamai u lei kacheu lei. Sanhedrinme ne kamai u lei, kamai dezai chi kemeikie ze mut ku lei. Penui gu shofar ze mut kai dezai, Jubilee tingkum de lei kacheube ze, haimena chi di gu de lei kacheu lei. Chipau shofar kammutbe du ze Jubilee kacheube, pa ringeube kum de lei kacheube ze haimena Israelme chibabe pat de lei kacheu lei. Haimena hangge sabaibe gu Jubilee tingkum ze liai lei. Lesu anui Israelme gu telung tâne kapi wangbe luage, Israelme âne literal Jubilee ze tew ta de lei. Literal Jubilee tew ta de lei. Dai tibi ze tew ta di lau dezai na, Israelme dui kang ze bam ke ge bam ta dibe ziegene, penui zatme kereu kename dui kang ze bam herua ta de lei. Zaine dai tewbe ting ge bam ta su di lau dezai na, Babylon captivity, Babylon ge penui kebang tew ra hangge tatbe kum, tingkum 600 BCE kacheu lei. Chipau ting gene tew ta su di kau de lei. Penui Babylon ge kebang tew ra hangge tat te lei, tatbe luage tingkum 70, chige Babylon ge kebang tew bam de lei. Tingkum pa ringeube kum ge Jubilee tew ze tingkum 70 bam tu ne su de Jubilee tew du se. Chipau kum gene, chipau ma gene su ze Jubilee ze tew sau di de lei kacheu lei chize. Dai tewbi ze Israelme dui kang du Babylon ge kebang tew ra hangge lang lau. Hera kema gu du kelum beibe ziegene, Penui Rapeu mak du penui kelum beibe ziegene, tâ kemakbe teibe ziegene, penui kemaube ziegene, penui lu ze Jubilee tewsau ra hangge Hera ne rang ai di kau de lei, kacheu lei. Chipau mâ gene su ze penui Jubilee tew ta de lei. Neka penui dage Jubilee, literal Jubilee tew ta dibe ze, pe gu pelam pela ne lamui lei, sara sa kam lak de lei. Israel kacheube ze, penui dage nda tewbe ramme tewsau dibe lei pela lamui lei. Israelme tew rabe nding, namai anui ne tewtat ze lamui lei. Paul ne Israelme dage rang lei, anui Israel chana, Jakob chaname lei. Leusedu anui keneibe ga dizai na, Israel chaname chang ta de lei, kacheu lei. Abraham chana chang ze leusedu, anui ne keneibe ga dizai na, chige Abraham chana chang ta de lei. Namai anui Gentileme dui kang, Israelme gu, Israelme changbe, ndaigene chang lau de na, keneibe ge kat tewbe ziegene, Khrista ze keneibe gene anui herui si ge Hera name, anui peu Tingwang name chang ze bam lei. Chigum ze Israelme ne penui gu kesangsingbe literal Jubilee tew ta di ze bam leusedu namai anui keneibe herui ge Khrista ge katchangbe luigum ze, anui namai Jisu Khrista ne Tingwang ngau ka'nggiabe tingkum rasam rang ra hangge chu lang lei kacheube gum ze, Israelme ne tewbe gum ze, pe tak pe mung tew mak leusedu, kau ka'nggiabe, kechei luilung pungme je anui ngau nggia rabe, tewlak saklangme je ngai rabe, kelunbe pei rabe kacheube ze, anui ne ka Jubilee ziegene tewtat ze bam de lei. Pau ziegene namai tenai pui, nang i Jubilee tew ra hangge, degum keda la lau. Israelme dui kang kebangme du, penui Jubilee tewbe ge, pe kedibe kebangme du ripat kai lei kacheu lei. Kebangme du ripat kai lei. Chige anui ne ka kebang tew ta de lei. Anui â ne, Israelme tew gum za anui â kebang tew mak lei. Kelaksiabe leusedu, azang ki bang tew lei ba ga lei. Keloa lungge, town city ge tat leusedu, azang ki bang tew ze ya bam lei kacheube ga lei. Government ne anui du nggia bei ze tew ra sa ra pei lamui lei. Chai mak ka hang ane, ne ka. Kalesu anui dage miramme gumme lungchang lakbe, kechî ningching ge ntua su lakbe, miramme area di su kam di anui area di su lakbe, chide kau ne mei. Miramme bang tewbe hangge miramme ngaupat ka du lamui lei. Israelme gum ze anui azangpeu bang tew lei yai, aram ma hai, mak kane a ki bau mai, kaseu ba ne, ga de lei. Leusu anui karunne, anui sapchu lakbe, anui karunne anui miramme bang tew gumbe, lungbe, luilung tak gene ka anui lamui lei. Tingkat ge Khelma ge anui missionary evangelist gu training pei de lei. Peibe luage anui miram gu sponsor, miramme ne pei ngai ra, sponsor pei bei nai lei ra da tew nei lei, kacheube gu lungsui ze anui da kie kau. Ngai bei na tew nei de ba. Kacheube ze anui da kie lei. Miramme bang tew ra hangge, miramme kangge bamme da tew ra gu lungsui ze anui dage kie lei. Chipau gene anui ne mai tatpat ra, kacheube ne rang dau, rang nei lei. Missionaryme kage, evangelistme kage, pastorme kage, mak kai le anui hera tâtewme runne mak ge, kedei peirei tâtewme dui kang lei ze, pi wang ai zene kelo kelo ge, peram pedeipeu nia lei, namtewpeu de lei, kelo ga na pesui kau lei, di kau lei, kedei tei kandi kau nia lei. Landlord, land owner, kacheube kau nia lei anui di kang ze. Kedei ai di di bam lu ze anui kelaksiabe, meram du guachang lakbe, hera ne peibe heram sara ga bam lu ze, anui meramme bang tew gum ze, kedei peirei gu luilung tak pie ra dizai na, aigumme gene kalung lamui rei lei. Chigene anui ze liberate pe ra, ri pe kai ra, hei pe kai ra hangge anui namai, anui lungge bam mak gu lei. Jubilee dai zeu tew hang di ze, meram piam pia lak bambe ze, nang dage a dage, kebang lungsui bam bei mei. I kebang tew ta de lei kacheube lungsui ga bei mei. I kanumbe Hera anui peu Tingwang ze, ripat kaibe Hera lei kacheube lungsui ga bei mei. Anui alame, anui area ge keu dezaine, ’mpuiki pie dezaine, area ge suitew kau ga bei mei be ning pat kai ra hangge, i sangsangbe pelane bam lei. Gari tat dau lakbe, anui ke katu ngau hedau aibe lei ze, November, December, January, February, aipau kemedai runne ne zieme karube ze, ai kemedai bam ’nzu de lei na, peram peram ne tat dau lak ka, tat ru dau lak ka. Nagaland kau le Assam keu le hung da, Manipur keu ka le hung da, Manipur kau le neime hang hung da. Anui zieme kedei prei lung aibe keu na keu chum lu le tingkum ge. Ke katu dau hungbe. Hera ne ’nggiabe technology hungbe ga mobile tei lei bi da. Mobile pe mak lei na. Tat kai na wang da ting sie da katu le pau toi ta de lei. Ne ka anui kedei prei lungbe ze, meramme ne ngau ra hangge, hênam ge lungbe dui kang ze, anui duane ngaupat ze lamui rei de lei. Anui karunne aipau ning ai lu zai gene anui ripat ra, aipau lungsui ze ning ai ke lei. Kedei heguangme ze kangguame dui kang, public leaders me dui kang lei ze, tai tewbi ze anui gu area, ’mpuiki, a gumbe, siasia ze kedei prei lung a lau. Tingkum, ’mpuiki tat wangbe ge, siabe du sa ta lau, menu karang aibe ze, anui kedei prei lung ze, kekatame teki puruibe ze, tat hezak puruibe ze, keu na keu chum run lei, anui zieme hangge. Keu lang se ge anui lung lamui lei. Jubilee tewbe gu implication. Relative ra hangge anui zieme dui kang ai ze, anui mi rakpat kai lu ze, dau lak de lei, ze anui sapsui mâ dau lak de lei. Ramme na ziemmena. Anui rapeu ane, anui du bangbe gu rapeu mak lei. Anui rapeu ane nama anui du, peize kebang tew lei kacheube gu rapeu mak lei. Heipat kaibe rapeu lei. Anui ze ripat kaibe rapeu lei. Keneibe sige, ripat kaibe, kedei prei sige pim ra mei. Keneibe sige praise the Lord sa ze, herui lum leu tew ze, heba kepei ze, anui herui â Tingwang de kena. Kane anui kedei prei lungbe tak kane, Hera ram gene deu kesangbe bam de lei. Anui herui rang pei, anui telung ane, kedei prei ’mbiame anui a lungbe de bam rei lei. Ripat kai makbe gu telung tak ge. Pau ziegene nama anui, ai lei ze, ning tau ai lei, kacheube ze, rang ai neibe kat de lei. Zaine, anui, Israelme gu Jubilee piebe luage, dekau kakeda lau anui. Ai lei ze ning tau ai lei, namai gene su ze, Israelme ne tingkum rengeu changbe luage penui gu kedei. Dai zeu ze kelaksia ze miramang zuatu leu su du pa rengeube kum wangchang ne zaine, pa ’mpaupeu singpeu dage langwang dai lei kacheube gum ze. Anui Zeme, Zeliangrongme, Nagame, dui kang ze, keu ne ze, anui gu community, Zeliangrong community kang ze, miram hangge kedei zu mak kai lei. Anui kedei zu tu kam de lei. Anui Zeme kedei bam dui kang ze. Nagaland ge i bam luage, Jalukie area ge, anui Nagame ze hangkat ranglak de lei, leu du bezat, ane ranglak ta. A kangme lei, pa ze Jalukie area kedei lui ku lei. Nangnui kedei a kedei ki sang ku lei, he ku chu ze. Seilu ning ga phai tai du sia. Nangnui kedei a kedei ki ku lei, he. Anui du ze, a dei nang dei zu bi da ga mera ma ngau hena lamui lei. Eu lei, government ne pebe gu dei lung ane, zu lei zu lei leu du. Ta ka tau zu mak ku ne i lei, zu lei su du, anui gu society lungge bam kang du, zu i lei. Helame hangge, zu kangkibe ze, aize tau mak de lei, herasam de lei tau mak gu lei, Jubilee mai ge aipau le anui ningtau mi ai lei. Hema kena anui kedei ga kam lei. Na Zeme ne lung kau lei, Zeme ne bam kau lei kacheube ramme ne ka ga wang kam de lei. Zeme ne teita kam de lei. Assam ge lei ze sota de lei. Nagaland ge lei sota de lei. Wi, Zeme ne teichang kau lei. Meram ne tei kam di ne kane. Jubilee ting ge aipau ze anui ning mi a lamui lei. Ning mi lu ze keda ra lamui lei. Acheu mak kai na. Perasam ne dam ze miramme ne anui dei a teilung kam mai tau de lei. Acheu dezaine, hubibi mak ge, kebibi a chang de lei. Daze, ramna ziemmena. Rasam ne rang lui gum ze mi dei, mi pung â ne, tei mi e ke lei, kacheube ne. Mai ge, hi ai de lei, zai rang neibe, sui kat de lei. Jubilee hangge kakedabe, herui sie ge anui dum tew kakeda lau. Herui sie ge anui kakedabe ge, namai anui kungme Tegoram Baptist Church me di kang, Jubilee tew de lei. Mai welcome lei, nchumai Jubilee singbe de ge ku de lei. Nchumai Jubilee u da de ga, ngkeu ne ze, ne ram Tegoram di kang. Tegoram du ngu lu ze ngu hangi rang ngu wangme di kang. Cham ta de kat de lei. Jubilee gu theme za ne, Khrista ge lungzeu ne teibe. Jubilee gu name, the people of Jubilee, kai lam gu lei. Jubilee rasam ka'nzaime, Jubilee kuapungme, Jubilee gu teaching ge anui ringting ge, teilung ai mu di kang, kacheu de lei chize. Dadege anui nemai Jubilee gu ku da, degum ze keda ra lau spiritually. De ka gu ratuai nang dage kakellum lau. I ne anui ne lei. Namai anui ne kellum rabe za, tingtie ge i ne a geipeu, tingtie ge i ne ngau lakpeu, achu tiakpeu, du ze lungkam de lei. Kaseube gu ratuai kellum ma lei Hera dage. Miramme ne ta siabe tewbe ze, i nemai lun de lei, kaseube gu ratuai ze kellum ma lei. Nang dage chipau ratuai ze kellum, tailak ti na, Jubilee tewbe gu hingnam ze, lutau ra hangge hung de lei. Tingtie ge nang kangpeu, nang kangpui du, nang nâu du, nang napeu du, zene wangkeu ze, anui gu society ge mi kangme ramme du, kereiki kangme du, lundau de lei, kaseube gu lungsui ze nang dage ga di zai na, Jubilee gu lungsui ze tau mak rei lei. Peize nang dage, namai, Jubilee gu ku dadege, kesiabe lungsui kaseube za ning ta de ra. Rapeu gau nang ne amau leine lun nai lau. I ne ta siabe tewbe leine lun nai lau. Kaseube lei ze, mirunrun mi hangkie lei. Namai anui, Jubilee kaseube gu rimba ze, anui chipau gu ringting ge lung ai u lei dizai na, chipau gu luilung tak ge lung ai u lei dizai na, anui ratuai ze, Hera gau nang ne a gu mui leine lun nai lau, ze kellum ra lei. Anui kedeiperei ge lungbe ziemmena lei, anui kedeiperei ge lungbe hemuime pum kam lei. Chidaze anui Jubilee tatgu rabe ge, nang ratuai ze Hera dage, kelunbe kie ze Hera du kellum ma lei. Nang dage a dage bambe lungsui siabe ze sau a lei. Chipau sau lu ze anui Hera dage tatgu ka lei. Namai anui Jubilee gu ziemmena chang de lei. Jubilee gu rimba ge lungbe ziemmena chang kam de lei. Chidaze, nang dage a dage, miramme dage teimuibe bam zai, miramme lungtew siabe bam zai, zaine miramme dage penui lung makpat tewbe bam zaine anui lun nai lau kaseube ze Hera dage kie chang ku lei. Zaine miramme ne tewbe ta siabe bam zaine, nang ne du lun a lei, i ne du lun a lei. Heu mâ kaine, kelunme ga de zaine, ndaige Jubilee gu rimba nang dage, ibe luibe la lau. Jubilee gu hingnam ngau lak lei ni. Jubilee gu hingnam ngau lei dizai na, anui miramme je lun ra, Hera dage lei ze anui kelunbe ki ra. Tingtie ge, Miramme lung makbe tewbe la mei. Neka ge nemai ge tewbe la mei. Hera dage anui kelunbe kie lei. Acheu lu ze anui Jubilee tat keu ka lei. Chipau lungsui bam lu ze Jubilee tat keu kai dezaine, Jubilee gu hingnam ngau de lei kacheube ne rang ai ne lei. Zaine, practical, anui gu preparation ge tat keu kai dezaine, anui Jubilee gu ziemmename tew ze lungbe ge, miramme ze anui ngai mi ngai mak lau. Mi hang, mi runne tew ze, mi gu kelak gu tew ze, herakiangna gu tew ze, anui miramme ze ngai mi ngai mak lau. Jubilee tingkum mane, miramme du anui ngai ra lei. Ngau ka'nggiabe tâtew ra lei. Ngau ka'nggiabe gu tâtew yibe, mi kangpuipeu dage tew lei. Acheu dezaine, nang dage, a dage, Jubilee gu lungsui kakedabe, Jubilee gu tâtew yibe kakedabe bam de lei. Acheu mak kai na, tingtie lui lung lui ze anui Jubilee tew lei na pe kie ga de lei. Tingtie gu samsa lui ze Jubilee tew lei na pe kie ga de lei. Tingtie gu telung tak lui ze Jubilee tat keu dezai na pe kie ga de lei. Israelme hangge, pa ringeube kum mane Jubilee tingkum lei. Tingwang gu tingkum yibe, kesaube peibe tingkum, kacheube ze, ngau ka'nggiabe tingkum, Hera ne peibe gum ze nemai. Nang lungge, a lungge, Hera gu ka'nggiabe bam ze, Jubilee tew ke lei. Hera ne peibe, kehungbe, nang dage bam ze, a dage bam ze, nemai Jubilee tew ke lei. Dezaine, Hera ne nang hangge, a hangge, hingnam kedibe peu lei kacheube, i lu tau lei. Zai, nalangbe ge, anui degumbe tak tew ze, tâtew kaherua lau. Jubilee name dui kang, Jubilee tew ramme dui kang, dum tew anui, Hera tâtew kaherua lau. Jubilee cannot be complete without unity. Anui dage, hesui ka'nsambe ga dezai na, kekat tu ngau yibe, tâtew kaheruabe ga dezai na, Jubilee ze phui mak de lei, chang mak de lei Jubilee ze. Pau zene namai anui, Jubilee name âne, suikat lungkat tew ze, anui lungsui kaheruabe gene Jubilee ge gu ra, anui keda ke lei. Degumbe tak tew ne, tâtew herua ra lau. Degumbe tak tew ne kelum hang yi ra lau. Degumbe tak tew ne kangpui a, kangpeu hang yi ra lau kacheube ge anui tew gu kai ke lei. Ne kenai ge tari 13 mai ge, Jalukie Town ge, Peren District, NPF, medui kang gu oath taking program ge achu li hang lau, e hang kelum mai lu bei le kelum mai lei. Politics te medui kang, krai kelo ge NPF tewme ramme, NDPP tewme dui kang, NCP me dui kang, herua kam lu e, NPF tew da de lei, gu lei. Politics kantham dui kang ze le, cham lu le bam lu li du, ne kenai ge NPF tew kam lei, aige ning dau la kau le. Achu kelum ma hang lau, aiga. Ning dau lak lei. Hang lau sai sui de chima lui de hang de lei, ze hang da. Hang de ga. Gua ze tew chai, ze ma ga dam dui kang. Ra ta teime hang mi de lei, ai de ga. I le penui hangge, ra toi, council me ra toi lui ze, kelum mai de lei. Politics ge ka, tâtewme dui kang ze, party kecham cham bam leu stu herua dai lu ze NPF tew da de lei, la lei ne. Namai anui herakiangname dui kang, anui gu testimony yibe, lia rabe, ziemmena de lei anui. Kedei perei, tâtewme dui kang herua lu bam ze anui. Herua ra hangge, sa kangkime dui kang, herasam ne, rawai sing, ngaribe ze anui, lui mak ra mei. Kaheruabe ga ze, kaheruabe lungsui ga ze anui Jubilee tew du lak lei. Herakiangname kaheruabe lungsui ga ze Jubilee tew du lak lei. Kelu pelane kaheruabe lungsui ga ze Jubilee tew du lak lei. Namai suikat lungkat tew ze Jubilee hangge kedabeibe ziegene a gumme kedapat de lei. Peluibe kedapat de lei. Aisu ing tew ra hang ziegene namai anui kedai si ke lei. Herui mi si ke lei kacheube i ne rang ai ni de lei. Chidaze namai anui Hera tâtewme dui kang dage, Hera gu kibe, Hera ne rangbe, Pe sibe kina hero lu ze, suikat lungkat ti lu ze bam ze dai ze wi lau kacheube ze, anui dage lunglia pat hukak kesangbe bam lei. Aize i langbe ta de lei. Leu du lia hungkak kesangbe nang dage bam de lei. Aize anui hangge challenge di langbe de lei. Jubilee tew dezaine, herakiangna gu Jubilee tewbe ge history, kakethaibe ge kakeleube ramme, Jubilee tewbe ge heipe kai mak rai nu, pi siaibe ramme, tei helu mak rai nu, tewpangbe ramme, Jubilee tew lu mi lung makbe pelane, perasam le nui, seidau lei kam de lei. Chigum ze anui dage Jubilee tew mak ra. Ma anui suikat lungkat tew ze Jubilee tew i lei. Heru lu ze Jubilee tew i lei. Deirei ge lung luage, sikina lei tew de lei. Sikina lei bam de lei. A kina si lei ze anui kekat tu, pelui le chi ya i lei. Leusu, nama anui dage, Zeme dage, Zeliangrong dage, tat kanabe ramme. Nei ’mpeuname kaherube, ’mpa ’mpeuname kaherube kau lia. Heru ’ngki ne meram hangge danger lau, pe dai dibe ram pela lamui lei. ’Ngku ’mpeuname heru ’ngki de ga, ’ndai ’mpeuna hangge sina danger bi gai ze, keleu bi a gum ze. I ne encourage tew nei za ’mpa ’mpeuname heru ’ngki lau, heru lu e. Kelu ge sau kelak sia bi mi, kangkang zi lu. Nei ’mpeuname heru ’ngki lau. Heru lu ze, missionary lang lau. Mak kane sau sau kelu ge tui ga se, hebi bro menzi e lau. Cheu gane, cheu lui lu pe lau. Penui paini gane, bam, ga, lui lu ze, ga hang zi be lau. Aize, kaherube pelak pegi, Jubilee name gu pegi de lei ze. Anui gu nuka, neka tat kana, ta kane. Pa ’mpeuname heru ’ngki na, nei ’mpeuname ’mtui se. Dai ’mpeuname ze za ’mtui se za ne kenama, heru mak ke, pe dai ri ni. Anui dage aipau gu trend ze tat na sang na mui lei neka. Pau ziegene, Jubilee name ra dizai na, heru lu ze, tâ yibe tew ra hangne kaherube ra chang lei. Nang gu unity, nang kipeuname gu unity ze meram hangge threat. Aize danger chang mak ga kau. Pungim prai ge chang mak ga kau. Anui Jubilee name lei na. Pau ziegene anui lungsui ge aipau lei ze. Bam lu ze Jubilee tew ke lei, Jubilee tew bi, ibi ra hangge. Keda ke lei, aramena, a gu rakiangname kacheube ze. Hi ai ze lei, haina du kiam ai ze lei. Kinim mai mi kanu du keu da, pei ra nei na mai lau.